was lost in so many different ways, out in the darkness with no guide. I know the cost of a losing hand there, but for the grace of God, oh, I found heaven on earth. You are my last, my first, and then I hear this voice inside. Ave Maria. I've been alone when I'm surrounded by friends. How could the silence be so loud? But I still go home knowing that I've got you. There's only us when the lights go down. You are my heaven on earth. You are my hunger, my thirst. I always hear this voice inside saying, Ave Maria. Teraz wszyscy powstaniemy, a na życzenie zbliżamy się do ołtarza. Kingo i Andrzeju, wysłuchaliście słowa Usiego i przypomnieliście sobie znaczenie ludzkiej miłości i małżeństwa. W imieniu Kościoła pytam was, jakie są wasze postanowienia. Kingo i Andrzeju, czy chcecie dobrowolnie, bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński? Czy chcecie wytrwać w tym związku w zdrowiu i w chorobie, w dobrej i złej doli, aż do końca życia? Czy chcecie z miłością przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was Bóg obdarzy? Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej. Ja, Andrzej, biorę ciebie, Kinga, za żonę i ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską. A teraz życie nie opuszczę, aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże, w przemianach, w Trójcy Jedynej i w Szóstej Święci.
Ja, Kinga. Biorę Ciebie, Andrzej, za morze. I ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz, że Cię nie opuszczę aż po śmierci. Pragnę dopełnić Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszystkich świętych. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez Was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Niech Bóg pobłogosławi te obrączki, które macie sobie wzajemnie nałożyć jako znak miłości i wierności. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki. Żono, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Tylko czyste serce może w pełni miłować Boga. Tylko czyste serce może w pełni dokonać wielkiego dzieła miłości, jakim jest małżeństwo. Tylko czyste serce może w pełni służyć drugiemu. Nie pozwólcie, aby zniszczono Waszą przyszłość. Still go home.